Ассаламу алейкум, достар! Сіздермен бірге Ардик Кизе, және де менің қасымда. Әрине, Нұрай, және бүгін біздер көптен күткен влог түсірейін деп жатырмыз. Достар, осыған дейін көп видео шықпады, яғни ойындар, және де компьютерні анау-мынау реакция деймі, реакция, солар, сондайлар түсті. Енді қазір біздер бүгін бірінші кефсе жеу емес, алудан бастайық та. Арғата соңғы жағында сюрприз болады. Бір дене көрсетеміз, соны достар, да конца соңына дейін көріңіздер. Лайктарыңды міндетті түрде басып, каналға тіркелейік, әрине тіркеліп, комментарий жазуды да ұмытпаңыздар. Вот, короче, KFC дейміз, KFC ақшалы. Қазір онлайн тапсырыс беретін боламыз. Мына жерде машинамен. Так, не жейміз? Так, бұл жерде сіздердің бағалар бәрі бір ғой, Қазақстан бойынша. Біздер қазір боксмастер комбо аламыз. Боксмастер қайда кетіп қолды мына жерде? Анау ма? Әне, боксмастер комбо. И сосын бір боксмастердің өзін аламыз, да? Боксмастер 2500 теңге дей ма? Өзі ма? Бая, 1400 емес пе? Жоқ, боксмастер өзі 1350. Бәсе, сондай бірдеңе сияқты. Но бокс екен ғой. Бәсе, қазір біз боксмастер аламыз, и ана жақтан төлейміз. Ана қарап тұр ғой бізге. Короче, чек міне 3450-ге шыққан екен. Біз енді мына жерден күтеміз машинамен. И қазір дайын болады. Алып аламыз да теңізге қарай барамыз. Бүгін погода деген сәл салқында болып тұр, негізі бар ғой. -3 болды жаңа таңда. Қазір енді жылып жатыр да, шайлар келіп. Әбетке қарай жылайды дала деген. Сосын теңіз жақ вообще салқында болады, мына жаққа қарағанда. Теңіз уже су болғасын кішкене, да? Сондай салқын болады достар. Салқын болса тамақ күштелінеді. Тамағын күштелінеді. Зато аппетит, ауа деген кәдімгі желмен әдемі келеді ғой. Қазір көресіңдер достар. И кеттік. Ана жерде балдар ойнататын жер бар. Спанч Боб тұр ғой біздің видеода. Біздер мына тұрған арбаға мінейін деп бара жатырмыз. Қазір прокат жасап аламыз жалдап. Қалай? Бірінші рет мінейін деп отырсың ба? Мен де бірінші рет. Тұпар дейді аты. Кеттік. Ал. Нұрай бастайын деп жатыр, ал мін. Так, мына жерде балаларға 1000 теңге. Қаншайым? Күмбез жатқан қаншайым болады сондай бірдеңеде. Бисмилла, атқа ауыр болмай ма қасқа? Аттайық біттім ғой. Ал, короче, бәрі қарап тұр. Екіміз отырып алдық, білмеймін. Мынаның бәрі қарап тұр. Ал, біз тамақ жейін деп отырық. Атқа ауыр болмаса, ауыр болмаса. Балдардың бәрі қарап тұр ғой. Балдардың бәрі қарап тұр, Так. Боксмастер. Мә. Енді дәш жүш. Ой. Мына шайқалат екен ғой. Әкел, бордюрдан түсіп кеттік қой. Жында деймін, мен бар ғой Хиршим Сұлтан сияқты. Құта қой ағой. Великолепный деп көріп көріп есеп қалған адам ғой. Осындай неде кетіп бара жатыр. Жүріс екен, амортизатор. Жында негізі музыка бар, музыканы алып тастадық. Өзіміз музыка қойдық. Міне боксмастер деген ішінде ауығы бар. Нұрайдікі. Біздер теңіздің жағасында кетіп бара жатырмыз. Тып-тыныш, шәймен.
Үлкен. Так, алдын көрсетейін. Топ күшті артта машина келеді тұр. Жайлап, да, рахат. Атпен де жүр әне теңіздің жағасында. Осыдан кейін атқа мінеміз бе, жұмай. Белім айсық болар мен мінсем. Айын просто жануарлар. Наған да ауыр болып кеткен сияқтымыз жұрта. Сүйреп бар жалғыз деп. Ас болсын. Бізге ас болсын. Компагода күшті, күшті күн таңдаған екенбіз де. Қазір біздерден көріс, бәже көрсіп. Иә, және де наурыз мерекелеріңізбен. Иә, мерекелеріңіз болсын. Арықтарыңыздың маңғыстаулықтарды арнайы көріс мерекесі. Жаңа жылдарыңызбен. Батысты? Иә. Батыстарда төлейді екен ғой. Мына жақта жылқымыз біздің. Қатты жұрып келе жатыр қазір. Иә. Жылқымыз жүріп келе жатыр. Жаныма шығып жатыр жылқыға. Иә. Мынандай еще асфальтта. Аяғы ауыр, еще біз апауыр болып отырып алып арбаға. Так, вау, погодыны қараш. Қараш, қандай керемет, Ақтау. Келіңдер, достар, Ақтауға көшіп келіңдер. Бәріміз қыдырамыз. Қараш, на, пальмаларды қараш. Қараш, на. Өтірік емес, но деген. Но деген шын. Қараш, қараш, не деген керемет теңіз. Ой, снай. Ақтаудың ең керемет жері осы ғой. Иә, теңіздің жағасы ғой. Саған менің сыйлығым бар. Наурызға сыйлығым бар. Иә, келіп жеткен мерекең құтты болсын. Кеше өтіп кеткен 8 мартыңа да сыйлық сыйлай алмадым. Бәрін айтып отырсың ғой. Енді соның құрметіне тадам. Достар, жеңгелерің, яғни Нұрай арнасы күміс кнопкасын давно алып тастады ғой. Иә, алып тастады. Просто енді бүгін біз соны иә ашатын боламыз. Ашайын деп жатырмыз. Ал мына жерге отырып жайлап көрейік. Давай. Ал, ал баста. Жай мен өз қолыңмен аш. Так, охо. Міне достар, құтты болсын, жазыңыздар комментарияға. Вау, мені қағаз бар екен аның ішінде де. Не қыл дейді? Мына мен құттықтап жібергенім ғой, конгратулейшнс. Мына қағазды ашшы. Мәм, сен ағылшынша ғой саған деген, е-мое, нанғараңдар. Бізге орысша келіп еді. Оқып алыңдар деп па? Иә, маған бірінші кнопка, походу, сол не болып келді. Иә. Сөйтіп келді, короче. Андай ағылшынша болды. Иә. Так, аша бер. Давай, аша берейік. Мен, нұндыра, нұндай тұрды бар екен ішінде. Иә. Нұндай, міне бізде деген қазір енді надан 3 кнопкамыз бар. Надан 1 кнопка бар, 2 кнопка болайын деп жүр, бұйырса екінші каналда. Ли сосын мына бриллиант. Ой, мынаған жету қайдан. Иә. Сонда да көреміз. Мынау не? Тряпкасы ғой мынау. Иә, мынау тряпкасы. Ал достар, ашайын деп жатыр. Вау, не деген керемет. Түрді қараңдар. Түрді қараңдар, қалайсыңдар, нәңгіра. Тек қараңдар, шағылсам екен ол. Міне, Нұрай 100 мың жазылушы деп жазылып тұр, короче. Ал, құттықтасаңдар олады. Ма, құтты болсын ол. Рахмет. Ұстап күрші үші өстіп. Сіздердің арқаларыңызды, күміс кнопканы алып жатырмын. Көп-көп, рахмет сіздерге. Подписчиксің ба? Алик кезе танисың ба? Танисың ба? Нұрай танисың ба? Иә. Әне? Танимын дейді ол. Болды, подписчик қой уже. Жоқ деген жерде иә дедік. Молодец, давай салып қой. Иә, салып қой. Бұйырса үйге барып іліп қоямыз осы. Иә. Аналардың қасына қосамыз ғой, бұйырса. Так, мына жердің погодасы керемет. Камерада процент азайды, зарядка 8%. Осы достар, жүр теңіздің жағасына бір барамыз и толқындарды көреміз. У-ху-ху, міне теңіздің жағасы Каспий. Ар жақта ертең қайық сезондар ашылады ғой, яхталар, мына жақтарда жүреді
Иә, мына жерде мындай балдырлар бар екен. Ничего, ар жақтар әдемі. Міне, достар, Ақтауда салынып жатыр. Теңіздің жағаларына үйлер салынып жатыр. Көркейіп жатыр. Мынау енді ескі домдар. Мына ескі домдарды әдемілеп жіберсе, мына жақтан да міне керемет-керемет клубный домдар салынып жатыр. Көркейіп жатыр ғой. Ал, достар, осымен біздің видео аяқталды. Иә, сіздерге ұнаса лайктарыңды міндетті түрде басыңыздар. Және тіркеп кетуді ұмытпаңыздар. Иә, достар. Қош сау болыңыздар. Давайте. Бетін жауып тастаған қалай етті. Давайте.